Baibal ca kai thimmi kan van rel hna lai i Baibal ca pahnih in ka van rel lai. A pakhatnak ah Siangpahrang pakhatnak a ngan 16 a hme 30 in Siangpahrang pakhatnak a ngan 16 a hme 30 in. Cun Omri fapa Ahab nih amah hlan i a ummi vialte hna nakkhan ṭhatlonak Bawipa mithmuh ah tam deuh a tuah. Nebat fapa Jeroboam sualnak chung i a kal ve kha a zaang a zaang temi thil hei sisehlaw cu bang Sidon mi hna siangpahrang Elbal fanu Jezebel kha a nupi ah a ṭhit i a kal i Baal kha a rian a ṭuan i a biak. Samaria khua chungah a sakmi Baal inn chungah khan Baal caah biakṭheng pakhat a ser. Cun Ahab nih Asherah pakhat a ser. Ahab nih amah hlan i a rak ummi Israel siangpahrang vialte hna nakkhan Bawipa Israel Pathian cu a thin a phawh deuh. Cakhawh cun pakhat in ka van rel ṭhan lai i siangpahrang pakhatnak ṭhiamṭhiam a ngan 22 a hme 41 in. Israel siangpahrang Ahab a bawi kum linak ah Asa fapa Jehoshafat nih Judah cu penhram a thawk. A pa Asa lam vialte kha a zulh dih. Bawipa mithmuh ah a dikmi tuah awk a pialtak hngin lo. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Tlang ka van i tarmi cu Bawipa nawl a ngaimi hna ti si lai. Bawipa nawl a ngaimi hna. Kan dihlak van chim tuah usih. Bawipa nawl a ngaimi hna. Amen. Bawipa nawl a ngaimi hna i hmailei i an umtuning an sining kha kan i ruah hna lai i atu i Baibal ca ka van relmi kha Israel siangpahrang pahnih kong si. Tuan deuh ah kan rak chim tawn bantukin Israel cu siangpahrang a pakhatnak bik kha siangpahrang Saul a si. Siangpahrang Saul nih Pathian nawl a ngaih lo caah khan siangpahrang Saul cu siangpahrang in thlak a si. Amah caah amah zaka khan siang David kha siangpahrang ah Bawipa nih a thim ti kha kan hmuh. Cun David a thi i a fapa Solomon nih khan Israel ram ah siangpahrang kha a van ṭuan ve ti kha kan hmuh. Asinain Solomon nih Pathian nawl kha a ngaih ti lo caah khan Pathian nih Solomon sinah a chimmi cu Solomon a tim, hihi maw na duhnak cu a si ko? Cucaah ngai tuah a ti. Na pa David nih ka nawlbia vialte hna kha a zulh hna caah na pa ruangah nangmah cu thluachuahnak kan pek. Cun na pa ruangah nangmah na chan ahcun Israel hi zeitin hmanh ka hrawk lo. Asinain atu cu a ti, nangmah nih ka nawl na ngai ti lo ee. Zeithla Solomon nih Pathian nawl a ngaih lo ti si cun atu i Ahab kan rel bantuk Ahab kong kan chim bantuk khan Pathian nih Israel mi hna cu ramdang mi nan ṭhi hna lai lo, nan va hna lai lo, keimah caah a thiangmi miphun nan si tiah a ti lioah Solomon nih cun Pathian nawl ngai loin ramdang siangpahrang fanu a ṭhit ciammam hna i nupi thongkhat a ngeih. Kha tikah Solomon kha a no lio ahcun Pathian duhnak a tuah ko nain a tar tikah a nupi le nih ramdang siangpahrang fanu le a nupi le nih khan Baal biakṭheng hna an serter i Pathian lei in Baal lei u tu khan a thinlung an mer. Cu ruangah cun Pathian nih a timi cu kha Solomon na pa ruangah nangmah chan ahcun zeitem hmanh kan ti lai lo nain nangmah na thih hnu ahcun na fale chan ah nangmah ruangah Israel cu pahnih ah ka ṭhen cang lai a ti. Solomon cu a van thi i a fale chan ah Israel cu ram pennak pahnih ah Judah le Benjamin kha pennak Judah pennak ti si i Solomon fapa nih a uk. Cun kha Judah le Benjamin a si lomi pahra kha miphun pahra hna kha Solomon a salpa le nih khan an uk ti kha kan hmuh. Cuticun chan khat hnu chan khat a van um i Judah pennak ah Jehoshaphat siangpahrang a si lio ah Israel pennak ah hin Ahab nih siangpahrang a ṭuan ve. Atu i Baibal ca ka van relmi kha si. I cu lio ah cun Judah kha Jehoshaphat nih a uk i Israel pennak kha Ahab nih a uk. Siangpahrang siangpahrang an ṭuan ve. Cu lio ah cun siangpahrang Ahab cu zei bantuk minung dah a si ti si ahcun siangpahrang vialte lak ah Pathian nawl a zul bik a zul lo bik mi a si ti. Zei ruang ah thlah si ti si cun Pathian Israel mi nawl a pekmi hna cu nannih cu keimah caah miphun thiang nan si caah ramdang fanu nan ṭhi hna lai lo i ramdang pa zong nan va la lo tiah a ti i cun Solomon te hna zong nih an ṭhit i Bawipa ai lawmh lomi kha a thei ko na nain a hlan i siangpahrang nih an tuahmi vialte kha a thei ko nain zeidah a tuah ti si cun Sidon siangpahrang fanu Jezebel kha a ṭhit ee ti. Cucaah cun cu Ahab zong cu a nupi Jezebel nih cun a thinlung le a ruahnak vialte kha Pathian lei khan a mertal i Baal biakṭheng hna a hunter i cun Baal kha a biakter i Ahab thinlung le ruahnak kha a nupi nu nih a fir ee ti kha kan hmuh. Hika hin Baibal ah hin fiang tein ai ṭial i detail tein hika Baibal ah detail tein ai ṭialmi cu ka hin ka van rel hmanh lai. Siangpahrang pakhatnak a ngan 21 a hme 25 ahcun Ahab cu a ti Bawipa mit hmuh ah thil ṭhalo tuah awkah aa pemi Ahab bantuk ahohmanh an um lo. Cu vialte cu a nupi Jezebel nih a forh ruangah a si. Kha kan nu le hna ṭha tein van ngai aw. Ahab bantukin sualnak a tuahmi le sualnak ah aa pemi ahohmanh an um lo. Cu vialte cu a nupi Jezebel nih a forh ruangah a si. Cucaah cun kan nu le hna nangmah hi na chungkhur khar caah na va caah na fanu na fapa caah a biapi tukmi na si. Israel siangpahrang Pathian nih fimnak zong rumnak zong a pek i vawlei cungah amah tlukin mifim le mirum zong a um lomi Solomon a tluktertu le a fale chan ah chiatsernak a tluntertu Israel rampi ram hnih ah a ṭhentertu cu aho ruangah dah si ti si cu a nupi le ruangah si. Cu bantukin siangpahrang vialte lakah a sual bikmi Ahab Pathian sinin a pialtertu cu aho ruangah dah si ti cu a nupi Jezebel ruangah si. Kan nu le hna nang tah na nupi na va le na fale hi Bawipa sinin a pialtertu maw na si lai asilole Bawipa sinah a nawr i a nam i biakinn a phaktertu rawl a ulhtertu thla a camtertu dah na si lai. Nupi le he power nan nei tuk ti sa cu siangpahrang pi hmanh vawlei cungah a fim cemmi a rum cemmi Solomon hmanh thinlung ruahnak a merhtu cu kan nu le dawh nan si cu. Pathian nih a ser hmasa bikmi Adam a nunnak a hrawktu mi vialte chiatsernak ah a kan tlaktertu cu a nupi Evi dawh si cu. Cucaah Salm ma si phungthluk bia hi si aw nai ah khan ka rel ka rel ko nain Ahotal nih an ka nan ka bawm kho lai maw? Nupi fim nih ha phungthluk bia 14 ta ko kha ka van rel tuah lai mu. Nan hmu maw? Kha phungthluk bia 14 nufim nih inn kha a sak sihmanhsehlaw nuhrut nih amah kut lila in a ṭheh dih hna ee ti phungthluk bia 14 a hme pakhat ah. Nufim nih cun a rawkmi chungkhur khar, a rawkmi vapa, a rawkmi fanu fapa kha a remh hna i an nun a sersiam hna i nupi ṭhalo nupi hrut nih cun siangpahrang hmanh kha an nun a hrawh ee ti. Cuti si ahcun kan nu le tah atu zan lei ah hin kan nun van i check ve tuah hna usih. Jezebel bantukin va le a hrawktu maw kan si lai? Khah kan nu le tampi nan atu hi Van Dawt pa nih online a van thlah i online a ka zohmi vialte Europe nan si ah USA Lai lei khoika ummi paoh nan si ah nang tah Jezebel bantukin nupi va le a hrawktu ma na si lai, fa le a hrawktu dah na si lai, hika ummi vialte zong cute cu kum thar a zarh khatnak ah kan nu le caah thazaang pek kan duhmi hna si. Nu pawl hi power an nei tuk i evangelist a hrawktu vialte, pastor a hrawktu vialte hodah nan si? Ziah pa sila nu te evangelist ṭha te Pathian rian a ṭuan ko mi zong nan khinger dih hna le an vaivuan dih kan nu le nan si. Cucaah cun kan nu le pawl hna kum 2024 ram ah cun va le biakinn a kaltertu, va le Pathian sin ah a kaltertu, kan fanu le kan fapa biakinn a panhtertu kan si khawh nakhnga kan nu le vialte Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu Ahab cu a ti. A nupi nu ruangah Bawipa a upat ti lo. Cu lawng si loin Ahab nih cun a pa Omri bantukin a pa lam a zul le ti. A pa cu zei bantuk thla si ve hoi ti si cun pa le fa an i lawh tuk ning hi cangai a pi a sir baleng in kal le a fa zong a sir baleng in a kal ve timi kha hika hin kan van zoh tuah lai. Siangpahrang a ngan pakhatnak a hme 16 ah tuzan lei cu duhsah nawn tein kan i ruah tuah hna lai aw. Khah van zoh tuah. Omri nih Ahab a pa Omri nih a ti Bawipa mit hmuh ah thil ṭhalo a tuah i amah hlan i a rak ummi vialte hna nak khan thil ṭhalo tam deuh a tuah ee. Ahab a pa Omri nih thil ṭhalo a tuah i Pathian lam kha a zul lo i a fapa Ahab a van hrin i Ahab zong nih cun Pathian nawl kha a ngai lo i midang siangpahrang fanu a ṭhit i Ahab lebang cu te a pa nakin a let tampi in sualnak a tuah i siangpahrang vialte lakah a sual bik ah ai cang ee ti. Kan pale hna, nangmah na ṭhat ahcun na fanu na fapa an ṭha tinak si. Nangmah na ṭhat lo ahcun kan hrinmi kan fanu le kan fapa ṭhatnak hi a har tuk. Cucaah cun atu zanlei cu kan pale thazaang pek kan duhmi hna cu Ahab a pa Omri nih sualnak le ṭhatlonak vialte a tuah caah a fapa Ahab nih a phi a zun bantukin kan pale vialte hna nifate kan thinlung put kan ruahmi kan tuahmi vialte hi kan fanu le kan fapa caah hin thluachuahnak maw a si hnga asilole chiatserhnak dah a si hnga ti hi atu zan lei ah hin i ruah ṭhan hna usih ti kan duhmi hna si. Cu lio ahcun Judah pennak i a ukmi hna cu Jehoshaphat si. Jehoshaphat cu zei bantuk dah a si ve ti si cun atu i ka van relmi kha Jehoshaphat cu ti a pa lam a zul i Bawipa mithmuh ah a dikmi tuahnak kha zeitik hmanh ah a pial tak bal lo ee ti. Cu ti si ahcun Jehoshaphat cu a pa zei bantuk dah a si ti si ahcun Bible ah hin fiang tein a van i ṭial i ka van rel lai. Chanrelnak pin ah khan a va si cang i chanrelnak a ngan pahnihnak a hme 14 ah Siangpahrang Jehoshaphat a pa cu a min ah Asa a si a ti. Asa cu zeidah a tuah ti cu cun Asa nih Bawipa Pathian mithmuh ah a ṭha le a dingmi kha a tuah ee. Ramdang biakṭheng hna le khuahrum bo hna kha a hrawh hna i tung kha a chimh hna i Asherim kha a hau hna i Judah mi hna cu Bawipa an pupa hna Pathian kha kawl awkah le phungbia le nawlbia kha zulh awkah nawl a pek hna. Hallelujah! Cun Judah ram chung khua vialte hna chung khan khuahrum bo hna le zihmui biakṭheng hna kha a hrawh hna. Cun ram cu a kut tangah hnangam tein a um ee, a ti. Cun ram cu a daih caah Judah ram chungah khan kulhnak ngeimi khua a ser hna. Cu kum hna chungah cun Bawipa nih daihnak a pek caah ral a ngei lo. Cun Judah mi cu a thawh hna i, Hi khua hi ser hna u law vampang le innsang le kutka le korhrol inn kutka kulh hna u sih. Bawipa kan Pathian cu kan kawl caah ram cu kanmah ta a si rih. Kan Kannih nih amah kha kan kawl i anih nih a kenkip ah daihnak a kan pek tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Jehoshaphat a pa Asa cu Pathian duhnak kha a zul i khuahrum bo vialte kha a hrawh dih hna i Judah mi kha Pathian lei ah a kalpi hna i Pathian kawl awkah khan a forhfialtu hna a si. Hallelujah! Cu Asa fapa cu Jehoshaphat si i Jehoshaphat zong cu a pa tuahnak vialte kha a zul i Pathian mithmuh ah thil ṭha tuah kha zeitik hmanh ah a pialtak bal lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cangai a pi cu a sir beleng in a kal i a fale zong a sir beleng in an kal ve. Ahab nih Bawipa mithmuh ah sorry si Omri nih Bawipa mithmuh ah thil ṭhalo a tuah caah a fapa Ahab nih a zun. Asinain Asa nih Bawipa mithmuh ah thil ṭha a tuah i Bawipa nawl a ngaih caah a fapa Jehoshaphat nih Bawipa duhnak kha a pial tak lo ee ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cu lio ahcun siangpahrang an ṭuan veve i voikhat cu a ti. Bawipa nawl a ngai lomi Ahab nih Bawipa nawl a ngaimi Jehoshaphat kha raltuk a sawm. Kha siangpahrang Jehoshaphat a ti. Raltuk awkah hika hin Siangpahrang pakhatnak Siangpahrang pakhatnak a hme siangpahrang pakhatnak a ngan 22 chungin a dihlak in ka van chim lai, ka van rel ti lai lo. Siangpahrang pakhatnak a ngan 22 kha a sau taktak hi tlap tlap khat le a cheu reng lo makha kha ka van chim lai. Siang Pathian nawl a ngaimi ah Jehoshaphat kha Pathian nawl a ngai lomi Ahab nih khan raltuk a sawm ee ti. Zeitindah ti ti si cun Judah siangpahrang Jehoshaphat ti. Khika i Ramoth Gilead i a ummi Judah ah Syria mi hna kha ti tuk awkah na ka bawm lai maw tiah a ti. Kha tikah Jehoshaphat nih a kannih cu pakhat pei kan si ko cu kan bawmh ko lai te tiah a ti. Cucaah siangpahrang pahnih hnatlak tein Syria mi hna tuk awkah khan an i timtuah. Cu lio ah cun Jehoshaphat nih a timi cu Israel siangpahrang Ahab a ti. Atu hi ral atu ding kan si caah hin Pathian nih a duh maw duh lo. Hi raltuknak ah hin Pathian hna a tla maw tla lo. Bawipa nih a kan tukpi lai maw? Bawipa nih a kan kalpi lai maw ti hi Pathian sinah hal hmasa tuah usih. Cu halnak ding ahcun Pathian profet an um maw ti a ti. Hlan lio ahcun siangpahrang nih harnak an ton tikah maw asilole ral an tuk tik maw pakhatkhat an tuah tikah hin anmah direct i thlacam lawng kha si loin profet pawl kha an sawm tawn hna. Zei an tuah poah hin Pathian a duhmi hna nih cun profet kha an sawm te hna. Cu ve bantukin Jehoshaphat nih Pathian profet sawm tuah tiah a ti. Kha tikah Ahab nih cun profet 400 a sawm hna. Profet 400 kha a sawm hna i amah profet kan ti ko lai cu. Cu profet cu an rak ra i kha Syria tuk awk ah atu hi kan i tim tuah. Pathian sinah kan halpiak tuah u ti an ti. Profet 400 nih an chimmi cu siangpahrang hna an ti. Khi Ramoth Gilead i a ummi Syria mi hna khi tu hna u law Bawipa nih an pek hna lai e. Bawipa nih nan kut cungah a chiah cang e tiah profet 400 nih an chim. Kha tikah siangpahrang Jehoshaphat nih a lungtling lo. An ṭhutdir, an umtu dan a va salai cu Bible ah ai ṭial lo nain profet 400 chimmi bak cu a lungtling lo i a timi cu siangpahrang Ahab a ti. Nan ram chungah hin aho tal Pathian hal awkah profet sawm ding an um ti lo maw a ti. 400 nih dah an chim cang cu a van timi cu pakhat te a um. Cucu a min ah Mika a si i cu pa nih cun te zeitik hmanh ah ka kong hi a ṭha lei in a chim bal lo ti. Van ngai ṭhan aw. Siangpahrang profet 400 kha a sawm cang hna. Kha a chimmi kha Jehoshaphat kha a lungtling lo salai cu. Siangpahrang Ahab na ram chungah hin sawm ding pakhat tal an um ti lo maw ti. 400 hi ka sawm cang hna asinain pakhat te um rih. Cu pakhat pa cu a min ah Mika a si. Zeitik hmanh ah ka kong hi a ṭha lei in a chim bal lo ti. Jehoshaphat nih siangpahrang cuticun si hlah seh sawm law amah cu zei bia dah a van kan ve hnga a ti. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Kha tikah khan Ahab nih cun cu profet Mika cu a sawm hna. A sawmter tik hna ah mi a hei thlah hna i mi a thlah hna nih cun a thlahmi hna nih cun an va kal i profet Mika sinah cun tihin an va chim. Kha profet Mika an ti. Atu hi Judah siangpahrang le Israel siangpahrang Ahab le Jehoshaphat nih Syria mi tuk dingin timhtuahnak an nei i profet minung 400 an hal hna i 400 nih cun a ṭha lei in bia an chim i kal law Bawipa nih an in pek ko la tiah an chim cang. An van nolmi cu nangmah zong khi profet 400 bantuk khin a ṭha lei in chim ve ko law an ti. Nainganzi an tuah cu profet hna zong hi nainganzi tu an hmang ve tinak salai cu ha a thlah tu. Mika nih a timi cu ka van rel tuah la. Siangpahrang pakhatnak a ngan 22 a hme 13 ah cun Mika kawh awk i a kalmi lamkaltu nih khan amah sinah cun zohhmanh profet hna cu lungnge tein a ṭha lei in siangpahrang sinah an bia a si. Nangmah na bia zong annih lak i pakhat i a bia bantuk si ve selaw a duh ning lei in chim ve ko ti an ti. Sihmanhsehlaw Mika nih Bawipa a nun bangin Bawipa nih ka sin i a chimmi cu mah cucu ka chim ko lai tiah a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan kut beng tuan hau sih khah. A mak ko lo maw? Kei cu kha profet 400 hna nih an chimmi kha si loin a nungmi Pathian nih ka sin i a chimmi dah ti lo cu pakhat hmanh ka chim lai lo ee. Atu ah kan ram kan miphun ah hihi kan herh taktak a si. Minung tampi keimah zong a caan caan ahcun ka si ve sual ko lai. Pathian biatak nakin zei thawngṭha dah kan chim duh deuh i mipi zong nih zei thawngṭha dah kan ngaih duh deuh ti ahcun ngaih nuam sawsawh, i faknak sawsawh te hna. Nannih cu nan ṭha tuk, nan fel tuk, hei ti bantuk sawsawh te hna ka dawh. Mipi nih ngaih kan huam le a chimtu zong nih cucu thatho tein chim kan duh cang cu. Cu bantuk Pathian bia kan timi nih aho fanu fapa, aho chungkhar, aho Khrihfabu, aho miphun zong a thleng kho lo. Raifanh a zawmi nih lakphak ti thlum din ah damnak si maw? Si hlah e. Raifanh in malaria in a ngor cangmi cu a khami kuinian kan timi raifanh si hika i a chim thiam le bang nih cun an kut an i put a luh hlan hin a kha cang an ti la. Hiti bantuk bak hin a kha cang hi an ka chungah. Cu tluk i a khami Lai lei ah cun ṭhingia le cini hi a kan dinter cu. Ṭhingia le cini zong nih a thlut kho lomi kuainen raifanh si kan din lawng ah dahawh raifanh malaria in damnak si cu. Lakphak ti thlin nih damnak a pe lo. Kan nih cu Khrihfabu ah zei thawngṭha, lakphak ti thlum thawngṭha, khuaihleti thawngṭha lawng pei kan duh cu. Cu nih cun kan nun a damter ti lo. Cu ve bantukin khuaihli a tuahmi a hnai a chungah hi a erh bakin a erh cangmi muainak le chempiaknak in a dam maw? Dam hlah. A nuam maw? Nuam tuk. Vawlei cungah khuaihli chem le muai tluk in a nuammi um lo. A nuam tuk ning hi kanmah zong lai lei a kan tuah ve cio cu ta. Van muai pah van chem pah a cu i ni tlang i van i pho ahcun vancung bantuk phoi si cu vancung ah kan kai bal lo nan mu bingzuk bantuk bak si a nuam tuk ning hi pha si ko nan asinain chempiak le muainak nih khuai khuaihli a dam maw? Dam hlah. Zei nih a dah a dam? Hika bak ah hin hi fung sehter i bawhter i minung pahnih bak nih pakhat nih a hmailei ah tlaih, pakhat nih van dih a fah tuk hna ayo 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 ka thi la ka thi la van ti i a hnai phuk van chuah ah a thaizing ah khuaihli dam colh ko. Muainak nih cun a hnai zong chuak la a dam dong zong lo. Kannih cu Khrihfabu kan miphun ah kan thawngṭha hi a ngaitu nih muai lawngte le chempiak lawngte kan duh. A chimtu zong nih muai phunphai le chem phunphai lawng tein zeitin thla kan ram a dam khawh ti la? Kan ram a dam kho ti lai lo. Nangmah zong khuaihliti le lakphak rumro na duh cun na thi kai lai na zun thlum dah lai hi bengeu nai teng ko lai. Paul nih pei a ti kha zi ah cawhnuk lawng te pek nan duh rih. Rawl hei rawl hak ei nan za cang e. Rawl hak dawh kan cheih lo cu. Bia ka khat te van ti a bengeu kan i thang la. Kan nuar a hei pen tuk ning, kan biahuat a hei pen tuk ning. Zeitindah kan dam khawh ti lai? Chungkhur khar zong ah kan nu le zong kan pa le zong keimah hna maw na ka nu avan ka ti hen bengeu ka biahuat avan tuk ve. Khrihfabu ah cun hiti hin ka chim ko nain chungkhur khar ah khin dawh ka chungkhur khar i ka biahuat pan ni kan video hna zei le Khrihfabu hin ka zoh ngam ngam aw ka ti nai ka rat lei hna kut ka voi hi phung tiah ka van khar ta ka ti kho ka thil ka thim piak ti lo le bang hna kha mah te nih hei tim ding sak kai tim ṭhiam ko cu mu a mak kho tuk a vawlei cang hi aw cucah cun kan dam kho ti lo. Kan Facebook comment pawl kha zoh hmanh u. Kan comment mi vialte hna khi thluachuah va um lo tuk ni. Cucaah cun Pathian profet taktak a simi Mika nih cun kei cu profet zali sinah kai ṭawm lai lo. Mirang holh cun no ṭawm, Mirang holh le Kawl holh cun no ṭawm re si. No ṭawm re, kai ṭawm bak la lo ti kha si ko. Pathian nih ka sin i a chimmi te lawnglawng hi ka chim ko lai. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. Pathian bia kan chim ruangah minung tampi nih a kan doh lai. Kha doh kha a poi lo. Amah tu cu Pathian bia a si lomi, minung lei in a herh lomi, ti hramnak te hna maw, lungtlin lonak te hna maw, i cenat lonak te hna maw, pulpit tlang ah siseh, chungkhur khar siseh, kan chim u tu ah khan cun kanmah sual bak si. Sihmanhsehlaw Pathian biatak kan chim ruangah cun a kan dohmi kha Satan a hnahchuah caah a si. Mikah a va kal i siangpahrang pahnih hmai ah cun a va dir. Kha Mikah atu hi Ramoth Gilead ah Syria mi doh dingin kan i tim tuah. Profet Zali nih kal u law Bawipa nih an pek hna la tiah a kan chimh. Nang teh Pathian sinah zeital na hmuhmi um maw? A ti. Mika nih a van thawhmi hna cu, ee, kal u, kal u, kal u, Bawipa nih an pek hna lai. A van ti. Kal u, kal u, kal u, Bawipa nih nan kut cung an pek hna lai. Kha bak ah khan Jehoshaphat nih ṭha tein van chim tuah a ti. A ser lei in a chim cang caw. A timi cu Kha Israel mi vialte cu khaltu a ngei lomi tuu bantukin tlang cung i an i ṭhep dih kha ka hmuh ee. Cun Bawipa nih hi hna hi bawi an ngei lo, anmah le anmah an inn cio ah dai tein kir hna seh a ti, ti a ti ee. Ti. A mak kho tuk. Cu tikah Ahab nih a timi cu Jehoshaphat a ti. Siangpahrang Jehoshaphat hi pa hi ka lei ah thil ṭha a chim bal lo ka ti ko lo maw? Hi zoh hi hi a chim hoi ko hi. Prophet Zali nih a ṭha lei an chim lio ah hi pa pakhat lawng nih dawh hi bia hi a chim cu tiah a ti i a thin har tuk i a ralkap pawl kha a tlaihter hna i thong ah Mika cu a tlak Mika cu a tlakter hna. A tawinak in kha tikah ral doh ding cun Syria mi ral doh ding cun an kal. Profet Mika bia ngai loin profet zali a tam utu ah khan an kal cang. Ahab nih a timi cu kha kan kal lai i a ti. Nang cu hika hin na rak um lai i kei utu hi ka siangpahrang thuam hi kai thleng lai i ralkap sawsawh bantukin kai umter lai i ka doh lai a ti. An va kal i a hmun an va phak in siangpahrang Jehoshaphat cu a siangpahrang thuam hi um ko. Ahab kha a thil ralkap thuam khan a va thleng i an van kal. Cu tlawmpal ah cun Syria mi hna cu an rak ra i Syria ralbawipa nih nawl a pekmi hna cu ahohmanh nan that hna lai lo. Siangpahrang Ahab lawng nan kah la ti kha nawl a pek hna. Cu tikah cun an van ra i Jehoshaphat kha an van hmuh tikah ee Israel siangpahrang Ahab kan hmuh tiah an van dawi i cu lio ah cun Jehoshaphat kha a au ti. Kha tikah an van zoh i a mui an van zoh tikah ee Israel siangpahrang a si lo. Anih cu dawi hlah u tiah an dawi ti lo. Cu lio ahcun pakhat pa nih ti ruat sasai lo khin thal khin vik a hei kah le ral dohnak i a kalmi Ahab cu a khen e ti. Cuticun Ahab cu cuka hmun ah cun a thi ti kha Baibal ca kan hmuh. Atu zan lei ah thazaang pek kan duhmi hna cu Pathian nawl a ngaimi Jehoshaphat cu a ngaingai cun ral tuk in i a kalmi kha khaka khan va thah colh ding kha si ko Jehoshaphat zong kha zei ruangah ral tuk ah pe an kal cu sihmanhsehlaw Pathian ai bochanmi hna cu ral cung zongah Bawipa nih a huhphenh hna. Hallelujah! Salm 90 ah kan hmuhmi cu Salm 90 ah 91 ah himnak hmuh duh ah cungnung bik kha a fuhmi le lianngan bik huhphenhnak cungah aa dormi cu Bawipa nangmah cu a ka chanhtu le a ka hupphengtu na si. Nangmah cu ka Pathian na si. Nangmah cu kan bochan an ti lai. Pasarih ah na pawngah mi thonghra an thi ko lai. Na velchum mi thongkhat an thi ko lai. Na velchum ah mi thonghra zong an thi ko lai. Sihmanhsehlaw nang cu zeihmanh nih an tawng lai lo ee. Bawipa cu chanhtu ah naa ser i cungnung bik cu huhphenhtu ah naa ser cang caah harnak zeihmanh nih an tlunhnawh kho lai lo i vanchiatnak zeihmanh nih in a phan lai lo. Na kalnak lam kip ah amah nangmah zohkhenhtu dingah Pathian nih a vancungmi kha a chiah hna lai i a kut in an in domh lai i lung ah na ke kha naa khawng lai lo. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cungnung bik Pathian kha huhphenhnak le dornak ah a hmangmi hna cu Bawipa nih a vancungmi kha a van thlah hna i thihnak horkuang chungin zawtnak, fahnak, ngaihchiatnak le ṭihnung rel vialte chungin a khamh hna. Na pawng le na velchum ah thonghra thongkhat an thi lio cuahmah zongah nang cu Bawipa nih an ven lai i na nunnak Bawipa nih an khamh lai. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Ral tuk i a kal komi, ral nih an dawi cuahmah mi Bawipa nih a vancungmi a van thlah i Bawipa nih ral thinlung ah rian a ṭuan i an kirtakmi cu khuaruahhar si lo maw? Zei ruang ah Jehoshaphat cu Bawipa ai bochan i ral tuk lai zongah zeipa ah Bawipa a kawl zungzalmi cu harnak an ton tikah Bawipa nih a philh bal hna lo. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khrihfabu hna, kum 2024 kar kan hlannak ah nan siangkainak ah siseh, pumpawcawmnak nan rianṭuannak ah siseh, nan tuntuk khuasaknak le khoika nan um nan kalnak poah ah Pathian bawmh na hal i amah mai nai bochan ahcun thihnak horkuang chungin siseh, accident nak in siseh, zawtnak fahnak tlangrai a phunphun in Bawipa nih a kan ven lai tinak si. Amah u cu cu harnak nan tong lai lo ti kha si lo. Jesuh Khrih nih a timi cu vawlei nih harnak tampi an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei ka tei cang. Zumtu hna harnak tampi kan tong ko lai nain cu kan ton lio ahcun Bawipa nih a kan umpi tinak si. Hallelujah. Na fanu na fapa zong nih harnak a tong ko lai. Nangmah zong nih harnak na tong ko lai. Sihmanhsehlaw Bawipa ai bochanmi hna cu cu an harnak chungin Bawipa nih a khamh tawn hna. Asinain Bawipa ai bochan lomi, Bawipa nawl a zul lo i Bawipa duhnak a kawl lomi hna cu profet minung zali nih a do ko na tei lai tiah an ti ko zong ah zeidah si? Tinh setsai lo pin Siangpahrang Jehoshaphat cu an dawi i tin tin ṭha ciammam tein an dawi i a aw a theih bak an kir tak. Asinain Ahab cu pakhat pa nih tin setsai lo pin a thal ke a hei kah sawsawh tikah a khen le a thi ko. Bawipa ven le ven lo hi a mak tuk. Bawipa nih an ven lo ahcun khi inn hmai sini te khi kan i chuih sual la le kan lu ah thi lut la le minute pahnih ah kan cat ko lai. Bawipa nih umpi lo ahcun a zeidang cu chim hlah, nga hling hmanh kan i hak la le thi khawh si. Hi atu lio le bang cu Denmark ṭih nun tuk ning hi leng kan van chuah bak an do hi sine zu a ri sualmi, depression a ngah sualmi, a lung a tlaumi he zong kan van chuah bak hin i ton khawh si cu. Miṭhalo he zong i ton khawh si. Cu lio ah Khrihfabu hna 24 ram ah cun Bawipa nih venmi chungkhur khar kan si khawh nakhnga, Bawipa nih zohkhenhmi, thluachuah pekmi kan si khawh nakhnga, pakhatnak ah zeidah kan tuah lai? Zei kan tuah paoh ah kum thar thawngṭha kan chim bantukin Pathian i bochan hna usih law, Pathian a duhnak kha kawl hna usih law, Jehoshaphat bantukin a zei paoh ah Bawipa, hihi na hna tla maw? Hihi na duh maw? Hihi na kan tinhpiakmi si maw? Zeitindah kan ṭhut kan dir lai? Ti utu in kan kawl lengmang ahcun Bawipa nih lam an kan hruai lai i kum 2024 ram hi na thluachuah kum, na dam kum, na fanu na fapa nangmah caah chungkhar vanram kan dirh kum ah ai cang ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko seh. Amen.